primera tierra. It got rearranged because of the flood, Fue cambiada por causa del diluvio, but this is still the first earth. pero es la primera tierra. The Bible says the angels were created to be ministering spirits. La Biblia dice que los ángeles fueron creados para ser espíritus ministradores. We really have guardian angels. Tenemos a ángeles que nos guardan, Why would God make angels millions of years before man got here? pero ¿por qué hubiera Dios creado a ángeles millones de años antes de que el hombre llegara? The Bible says everything was created in 6 days. La Biblia dice que todo fue creado en 6 días. Satan was created. Satanás fue creado. Satan was in Eden until he sinned. Satanás estuvo en Edén hasta que pecó. Eden was made on day 6. Edén fue hecho en el 6º día Angels were made to be ministering spirits. y fueron hechos para ser espíritus ministradores. Satan rejoiced when the foundations of the earth were laid. Satanás regocijó cuando Dios fundó la tierra The foundations were laid on day 3. y fueron fundadas en el día 3. Everything was very good at the end of day 6. Todo fue bueno de gran manera al final del día 6. And Adam was 130 when Seth was born. Y Adán tenía 130 años cuando nació. Cain and Abel were born before Seth, Caín y Abel nacieron antes de Seth, but no dates are given. pero no tenemos fechas. So Adam could have been in the garden for 100 years Así que Adán pudo haber estado en el jardín por 100 años before he sinned. antes de que pecó. I think it was very good for a long time. Yo creo que fue muy bueno por mucho tiempo. The gap theory was not invented till 1814. La teoría de la brecha no fue inventada hasta 1814. It violates many scriptures. Viola muchas escrituras, It puts death before sin. pone la muerte antes del pecado, It has Satan fall before day 7. tiene Satanás cayendo antes del 7º día. There's many problems with this theory. Muchos problemas con esta teoría. I do not believe it at all. No creo en ella. But when people began to believe the gap theory, Cuando personas empiezan a creer en la teoría de la brecha, they began to believe the earth is billions of years old. se ponen a creer que la Tierra tiene billones de años de edad. So when evolution theory came along, Así que cuando llegó la teoría de la evolución, they accepted it. la aceptaron. They had already accepted the great age of the earth. Ya habían aceptado la gran edad de la Tierra. This was just one more step to believe in evolution. Esto fue nomás otro paso para creer en la evolución. Some people think maybe the days of creation are long periods of time. Algunos creen que los días de la creación a lo mejor fueron largos tiempos. Some Bible versions say they are long periods of time. Algunas versiones de la Biblia dicen que fueron periodos de tiempo largo. They will look at Psalms 90, which says 1,000 years is like yesterday. Ellos usan a Salmo 90 que dice que porque 1000 años delante de tus ojos son como el día de ayer. And 2 Peter 3 says a day is as 1,000 years. Y usan a 2 Pedro 3 que dice que un día delante del Señor es como 1000 años. And they say, see, maybe the days are not days. Y dicen, ve, tal vez los días no son días. Maybe the days are millions of years. Tal vez los días son millones de años. I say, well, we have a problem. Y yo digo, pero tenemos un problema. These are the only 2 verses in the Bible that say this. Estos son los únicos versículos en la Biblia que dicen esto. Both verses say 1,000, not million. Ambos versículos dicen 1000 y no millones. Neither verse is talking about the creation. Y ni siquiera uno de los versículos está hablando de la creación. They are just telling us time does not mean anything to God. Simplemente están diciendo que el tiempo no significa nada para Dios. This is not 2005 in heaven. No es el 2005 en el cielo. There is no time in heaven. No hay tiempo en el cielo. God is already in tomorrow, Dios ya está en el mañana. and He's in yesterday, Y en el ayer. and He's in today, Y Él está en el hoy. all at the same time. Todo a la misma vez. My brain cannot understand that. Mi cerebro no puede entender esto. On the third day, God made the grass, the plants, and the trees. En el tercer día, Dios hizo a la hierba, las plantas y los árboles. On the fourth day, He made the sun. En el cuarto día, Él hizo al sol. If those days are millions of years, Si estos días son millones de años, those plants are going to die waiting for the sun to come up. las plantas van a morirse esperando que el sol se levante. On the fifth day, He made the insects. En el quinto día hizo a los insectos, They pollinate the plants. y ellos son los que dan lo necesario a las plantas. It is not possible for the days to be long periods of time. Así que no es posible que los días sean largos periodos de tiempo. No professors of Hebrew believe they are long periods of time. No hay profesores de hebreo que creen que esto está hablando de periodos largos de tiempo. Every time it uses the word day, it means one day. Cuando usa día, significa un día. It is not hard to understand. No es difícil de entender eso. The only reason people teach this theory La única razón que personas enseñan esta teoría is they want to compromise with the evolution theory. es que quieren comprometerse con la teoría de la evolución.
Genesis 1:6. God said, "Let there be a firmament in the midst of the waters, and let it divide the waters from the waters." Génesis 1:6 dice, y dijo Dios, hay expansión en medio de las aguas y separe las aguas de las aguas. People say, "What is this expansion?" Personas preguntan, ¿qué es esta expansión? Some people say, "Oh, it must be the dirt, because the dirt keeps the water away from the water." Algunos dicen, oh, es la tierra, porque la tierra divide el agua del agua. No, it is not the dirt. No, no es la tierra. The Bible says the birds fly in the firmament. La Biblia dice que las aves vuelan en el firmamento sobre la tierra. The birds do not fly in the dirt. Ellos no vuelan en la tierra. The birds fly in the atmosphere. Ellos vuelan en la atmósfera. The first heaven is where the birds fly. El primer cielo es a donde vuelan los pájaros. The second heaven is where the lights are. El segundo cielo es donde están las luces, This is talking about sun, moon, and stars. por ejemplo, el sol, la luna y las estrellas. So that is called the second heaven. Esto es el segundo cielo. The third heaven is mentioned in 2 Corinthians chapter 12. El tercer cielo se menciona en 2 Corintios capítulo 12. Apparently, this is where God lives. Aparentemente esto es donde vive Dios. There are three heavens mentioned in the Bible. Hay tres cielos mencionados en la Biblia. The first one is where the birds fly. Primero donde vuelan las aves. The second one we call outer space. El segundo llamamos de el espacio. The third one is where God lives. Y el tercero es donde vive Dios. Psalms 19 talks about heavens, plural. Salmo 19 habla de los cielos, plural. God made the firmament and divided the waters which were under the firmament from the waters which were above the firmament. Dios hizo la expansión y apartó las aguas que estaban debajo de la expansión de las aguas que estaban sobre la expansión. This is a strange verse. Esto es un versículo raro. Was there water above the place where the birds fly? ¿Había agua sobre a donde vuelan las aves? That is what the Bible teaches. Es lo que la Biblia enseña. Psalm 148 talks about waters above the heavens. Salmo 148 nos habla acerca de las aguas que están sobre los cielos. 2 Peter said the earth was standing out of the water and in the water. Y en 2 Pedro habla de la tierra que estaba fuera del agua y en el agua. How is this possible? Pero ¿cómo es posible esto? Isaiah 40 says he sits on the circle of the earth, En Isaías 40 dice que él está sentado sobre el globo de la tierra and he stretcheth out the heavens. y él extiende los cielos. That is mentioned 11 times in the Bible. Esto es mencionado 11 veces en la Biblia. Maybe this stretching of the heavens is why we have a red shift. Tal vez el extenderse los cielos es porque hay este cambio, We cover more on that on video 7. pero vamos a cubrir más de esto en el video número 7. The atmosphere today has 6 layers. Actualmente el cielo tiene 6 niveles en la atmósfera. There used to be 7. Antes eran 7. The seventh one was a layer of water. El séptimo fue una camada, una bóveda de agua. It is now gone. Ahora no existe. It all fell down at the time of the flood. Se cayó en el tiempo del diluvio. So this is called the canopy theory. Esto se llama la teoría de la bóveda. The earth used to have a canopy of water or ice above the atmosphere. Antes la tierra tenía una bóveda de agua o hielo sobre la expansión. I believe it was a layer of ice, Yo creo que era como una capa de hielo, probably 10 or 20 miles above the earth. unas 10 a 20 millas de la tierra. The earth's atmosphere today is about 100 miles thick. La atmósfera de la tierra hoy en día es como 100 miles. 100 millas. If you squeezed all the air down to 10 miles, Si se comprimiera el aire a 10 millas, breathing would be much easier. el respirar sería mucho más fácil. You get twice as much oxygen when you breathe. Conseguiría el doble del oxígeno cuando respirara. If you climb a tall mountain, the air is very thin, Ahora, si subes una montaña, el aire se pone bien fino and it is hard for people like me to breathe up there. y es difícil para personas como yo respirar allá arriba. The book of Josephus describes a crystalline firmament around the earth. El libro de Josefos habla acerca de un firmamento cristalino alrededor de la tierra. I believe there was a canopy of water above the atmosphere, Yo creo que había una bóveda de agua sobre la expansión del firmamento and there was water under the crust of the earth. y agua debajo de la corteza terrestre. Psalm 24 says the earth is the Lord's. He founded it upon the seas and established it upon the floods. Salmo 24 dice que la tierra es del Señor y que Él la fundó sobre los mares y afirmó sobre los ríos. Was the earth made on top of the water? La tierra fue hecha sobre el agua. Psalm 136, he stretched out the earth above the waters. Salmo 136, al que tendió la tierra sobre las aguas. When God first made the world, there was a layer of water above the atmosphere. Cuando Dios hizo a la tierra había una bóveda de agua sobre la atmósfera. That all fell down at the flood. Todo esto cayó en el diluvio. There was also water under the crust of the earth. Pero también había agua debajo de la corteza terrestre. That came shooting up during the flood. Y esto salió durante el diluvio.
The Bible says the fountains of the deep broke open. La Biblia dice que fueron rotas todas las fuentes del grande abismo. So the water that used to be above to protect the people is now in the oceans. Así que el agua que estaba arriba para proteger a las personas ahora está en los océanos. I believe we still have the scars on this planet where the fountains broke forth. Creo que todavía tenemos las cicatrices en esta tierra de donde esto ocurrió. Las fuentes salieron. The earth is broken up into plates. La tierra está quebrantada en placas. Some of the plates are still moving. Algunas placas todavía se están moviendo. That is why we have earthquakes Por esto tenemos terremotos and volcanoes y volcanes and tsunamis, y tsunamis. because this happened 4,400 years ago. Por causa de lo que pasó hace 4,400 años. I do not believe the Pangea theory. Yo no creo en la teoría de Pangea. We covered that in the last session. Cubriremos esto en la última sesión. This canopy of water above the atmosphere Esta bóveda de agua sobre la expansión atmósfera would make the earth like a big greenhouse. haría que la tierra fuera como esta casa verde para las hierbas. It would increase the air pressure. Aumentaría la presión de aire, It would filter out some of the bad things found in sunlight. filtraría algunas de las cosas dañosas del sol. Scientists have a new theory that maybe a lack of oxygen killed the dinosaurs. Los científicos tienen una nueva teoría que tal vez la falta de oxígeno es lo que mató a los dinosaurios. A lack of oxygen. ¿Una falta de oxígeno? When they studied one of the dinosaurs, they found a problem. Cuando estudiaron un dinosaurio encontraron un problema. The 24-meter Apatosaurus only had nostrils the same size as a horse. El Apatosaurus de 24 metros solamente tenía las narices del tamaño de un caballo. How could he get enough air? ¿Cómo podría haber conseguido el aire suficiente? His nostrils are way too small. Sus narices eran demasiado pequeñas. Their lungs are too small. Y sus pulmones también demasiado pequeños. How could they breathe? ¿Cómo podrían haber respirado? Well, dinosaurs did breathe. Bueno, los dinosaurios sí respiraron. Dinosaur bones are found all over the earth. Se encuentran fósiles y huesos de dinosaurios alrededor del mundo. They really were huge. Eran grandes. But how could they breathe? Pero ¿cómo podrían haber respirado? When they find insects trapped in amber, Cuando encuentran insectos atrapados en piedra de ámbar, occasionally they find air bubbles. ocasionalmente encuentran burbujas de aire. The air bubbles have 50% more oxygen than we do today. Estas burbujas de aire contienen 50% más de oxígeno que tenemos hoy en nuestra atmósfera. I believe before the flood came, Yo creo que antes que vino el diluvio, they had 50% more oxygen tenían 50% más oxígeno and double the air pressure. y doble la presión atmosférica. This would make breathing exciting. Esto haría entusiasmante el respirar. If you lived in conditions like that, Si vivieras en estas condiciones, you would not need a car. no necesitarías un carro. You could run to go visit Grandma. Podrías correr para visitar a la abuela. Adam and Eve could run wherever they wanted, Adán y Eva podrían haber corrido hasta donde quisieran, only they did not have a grandma pero no tenían abuela. or a mother-in-law. O suegra. That's why it was paradise. Por esto era el paraíso. No. Under double atmospheric pressure, Bajo una presión doble atmosférica, not only will your hemoglobin absorb oxygen, no solo el plasma sanguíneo se absorberá el oxígeno, your plasma will be oxygen saturated. pero el plasma también será saturado con el oxígeno. How many of you remember the baby that fell in the well in Texas? Tal vez algunos de ustedes leyeron acerca del bebé que cayeron ahí en el pozo, gracias. El pozo en Texas. She was 18 months old. Tenía 18 meses. Her left leg went down the hole. Su pierna izquierda cayó por el hueso. Her right leg came up behind her. El derecho subió para arriba